Bang, lagi ngapain bang? Biasa. Dandan. Dandan. Kayak bedak. Sama gincu. Cemong-cemongin dikit. Ini kita ngomong-ngomong main di mana ya bang? Ini di mana ya? Ini namanya Kota Belanda Depok ini mah. Kota Belanda. Namanya? Hah? Namanya Namanya ini kita mainnya di Ronatama kayaknya. Confession Hall. Ronatama. Bukan Roma Irama. Jadi Ronatama. Ngomong-ngomong nyampe jam berapa bang tadi bang? Alhamdulillah, saya nyampe. Paling dulu. Paling dulu. Yang namanya bawa kuda. Alhamdulillah, nyampe paling dulu. Yang pada nginep kemanain? Yang paling nginep di mana? Di mana yang nginep? Yang nginep, yang nginep. Pada kesiangan kayaknya. Alhamdulillah, walaupun jauh terlaksana. Pagi kita udah sampai. Bener. Berkeh. Ya, nih, no, duit pada digantung-gantungin, no. Depok tuh ya. Oh iya, no. Kita geser sana dulu bang ya. Iya, geser lu dikit. Udah mas masukin ah. Bantuin. Ini bantuin ya. Bang U. Oh, Bang U. Bang U ngapain Bang U? Lah, kok banyak banget dah? Iya, begini. Ini acara di daerah Depok. Depok di acara nih. Itu nggak usah. Kembang kelapanya Mamre itu nggak usah. Baru nyampe langsung masak. Tuh, tusuk-tusuk aja dah. Beli di area. Soalnya nggak ada Bang Ali. Angsek. Tempat buat taruhnya nggak ada juga. Duitnya mambrak ya. Acara ini. Acara ini ntar tanggal sekian. Bang Endin mau ulang tahun. Lu jangan dulu banget, pada bukan di banyak banget. Lu mobil bilang lu. Dia makin Waduh. Sehat semua, sehat. Jalan terus, jalan. Lancar, jalan. Pagi-pagi mah. Jom. Assalamualaikum. Jom. Bang, kayu gelondongan kayak cendana kabarnya kawat jangan dikira besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Kalau sini kudu permisi. Wah, abang pagi-pagi udah galak banget. Baru nyampe langsung main. Bang, sebelumnya maafin saya ame Bang Rijal, ame nyababenya ame rombongan nih. Jauh-jauh dari Meruya, Jakarta Barat, sampai nginep di sini. Kalau sekiranya kedatangan saya di sini kurang enak di hati abang-abang atau ibu semuanya. Tapi sebelumnya ini Bang, pengen awalin kata Assalamualaikum. Bang, ibarat kata umpamanya omongan orang tua yang kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Rijal, aminya babinya beserta rombongannya datang dengan segala hormat, mohon sekiranya diterima dengan senang hati. Oh, tadi Bang Rizal nih sama rombongannya udah berniat datang kemari. Orang kata bang dari beduk subuh sampai beduk lohor sampai beduk merauke, Bang Rijal udah datang banget datang sini. Niat banget berarti. Iya. Eh Bang Rizal, Ya. kalau Bang Rizal makan gua kenalin jangan abang telan biji-bijinya. Maksudnya? Kalau Bang Rizal emang udah berniat datang kemari, ini semuanya pengen tahu apaan hajatnya. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Rijal datang ke sini. Tahu, aku demo nih habis COVID. Wah, Makanya rame-rame. Bang Rijal udah dibilangin belum bang? Udah. Udah ngomong Udah. Sekarang saya tanya ke abang, abang orang sini apa sepuluh gini pak? maksud dan tujuannya lantaran Bu Amelia Bang Rizal saya anterin datang ke sini. Jangan dikasih bang, jangan dikasih. Jangan dikasih. Oh Amelia. Bu Amelia. Oh, Anak aja. Jamin. Eh Bang Rizal, kagak salah Bang Rizal beli lemari, tapi saya kakinya cuma tiga. Terus? Kagak salah Bang Rizal datang kemari, tapi saya suruh Bu Amel dari rumah. Pulang, pulang. Ini? Amel punya? Itu ya. Iya. Oh, saya cuma tukang tambal ban bang. Waduh, jadi maksud abang nih Po Amel udah diganggu. Udah ada Udah, udah pulang dah. Bang Rizal bagaimana sih? Ini salah alamat kan lah? Ini benar rumahnya Pak Amel. Ini katanya Pak Amel udah ada punya. Ini diterusin pendidikan media Korea. Terusin. Jauh-jauh kemari. Iya. Terusin ya. Terusin. Lumayan dapat Pak Amel, gue yang berantem. Mau. Udah mau dibayar. Lemes. Bilangin, ambilin. Ambilin. Benar. Benar. Bang, kalau emang kata abang bilang itu lemari kagak ada kuncinya buru-buru kita gantiin. Biar kata itu mau Amel udah ada punya. Kalau udah saya Bang Rizal tetap siapa yang bisa ngalangin? Wah, Berani dia. Banget. Ini 13 deh. Ya kalau kata Bang Rizal mah jangankan makhluk yang bernyawa, Iya. patung pancoran kalau dipepet ikut. Ngapain? Kan juragan saya tuh. Eh Bang Rizal, dengerin sekali lagi. Apaan? Mendingan Bang Rizal pergi ke Senayan daripada pergi ke sini. Nah terus? Daripada masuk kaki Bang Rizal dan sampean, mendingan Bang Rizal yang merupakan angkat kaki dari kampung sini. Pergi. Gua bilang pergi, pergi. Apa mau jadi orang kebangetan darah? Maksud abang saya sama Bang Rizal beserta rombongannya suruh angkat kaki dari gedung ini. Angkat kaki dari sini. Angkat ya. Oh, pergi maksudnya. Maksudnya bagaimana? Begini nih, begini nih, begini. Maksudnya bagaimana? Lari pergi suruh pulang. Maksudnya saya disuruh pulang. Pulang. Bang, bagaimana saya mau pergi ke Senayan sampai lagi ke Cikini kalau Bang Rizal mampirnya di kampung rambutan. Saya ame Bang Rizal ame nyababenya gak bakal angkat kaki dari gedung sini sebelum niat Bang Rizal jadi kenyataan. Iya. Orang Betawi badan banget ya. Kalau orang Betawi Urusan anak perawan maju terus pantang mundur. Lagi lu buat saudara lu sampai segitunya. Bang, iya. bintang sawan-awan yang itu 2003. Berapa banyak nih abang punya jagoan ini? Ini abang ikutin, ikutin. Berantem sini pokoknya. Iya, maksudnya gimana, Pak? Hah? Maksudnya udah lumping gitu, Pak? Udah lumping dari Kerawang. Iya. Mati cari menantu. Iya, Kasih lumping biar terang. Ada pindah cuma satu persatu. Ada pindah ke jago sini nih. Kalau mau masuk, Iya. abang ubah pindah ke jago sini. Jadi kalau mau dapetin Pomel kudu ada pinjam jago-jagonya. Ya tenang aja kalau masalah jago mah. Di rumah tiangan banyak, Pak. Itu ayam. Ini jawara maksudnya. Maksudnya main pukul. Main pukul, main silat. Bang, boleh kalau Kagak bisa gitu. geblok tahu. Kepiting menjamin kerang-kerang sembunyi di lubang batu. Iya. Sambungin abang kerang-kerang. Nih, jago-jago sini. Abang, aku hadapin satu persatu. Yang mana yang Di jagonya? gedung. Ayo, tahu. Ya, baru jago. Kita ambil cakutan nih. Ini dari Padang. Sama-sama orang awak, kau kalian kita. Oh, iya. Lain tentu dah kau. Bang Rizal. Kucing kurus makan rengginang. Kucing kurus yang makan rengginang. Apa? Ini giliran siapa? Giliran gua, lu diem aja. Bukan masalah itu. Sejak kapan kucing makan rengginang? Masalahnya itu. Lu habis sembuh covid diem aja lu. Saya ulang Bang Rizal. Iya, bagaimana? Kucing kurus makan rengginang, Iya. pakai sembuh sama ikan tari. Iya. Saya punya jurus asli orang Minang, warisan dulu dari Bapak Datuk Manggari. Ya, hati-hati, hati-hati. Salah tadi, itu baru benar. Kalau gitu, Bang Rizal harus hati-hati. Orang Minang sakit kan kau? Nih, kita dari jauh-jauh nih kita tahu nih. Dari piring. injak. Waduh. Syaratnya kudu play, Bang. Jadi syaratnya kudu main pukul. Main pukul. Unjuk kebolehan. Iya. Nah, kalau masalah main pukul anak Meruya Jakarta Barat khususnya Bang Rijal, kalau masalah main pukul kagak usah diraguin lagi. Tiap malam dia main pukul. Wah, dia main pukul apaan? Dia main pukul. Main silat. Pukul apaan? Pukul tiang listrik. Lah ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa Bang Rijal yang bakal beli. Bintang sawan awan saya hitungin 1001. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan. Nih, Bang Rijal sendiri yang bakal ngadepin abang. Maju Bang Rijal. Maju. Ayo. Bang Rijal. Lu enak, lu enak-enakan lu, hei. Hah? Lu Bang Rijal suruh maju. Yang mau enak siapa? Yang dibayar siapa lu tanya? Saya. Ya lu maju Bang Rijal. Bisa-bisa Bang Rijal kagak bayar lu. Hah? Oh, aduh. MC juga silat juga. Biarin kalau begitu. Kita tadi orang awam. Gua orang sono. Mana? Bang! Ada sambut kudu, ada jalannya, ada buah, udah pasti ada kembangnya. Sebelum saya tunjukin kebolehannya, gerakin tangan sebagaimana mestinya. Baik. Kiram dia. Saudaranya nggak bergambar. Jati yang ambil. Dengkul, atasnya dengkul. Terus, terus. Cukup, banyak dikit bayarannya sama. Itu yang benar. Mana jagoannya? Hah? Mana jagoan lu? Mana ayo orang Awal lawan yang ete aja. Ini yang gadang. Awak indah kete, awak gadang. Bang indah calim tawa, orangnya. Bang Ang. Mano-mano tuh badan gadang hidung gadang. Itu bukan hidung, itu hidung barua. Tawanya. Nah sekarang ini jangan lama-lama. Bang Ang lama-lama. Mendingan lu pergi dari sini. Keras Bang Rijal. Lu kagak tahu. Bang Rijal, Amel mantan saya. Amel mantan lo. Berarti Amel mantan lo. Orang awam. Mantan dari tadi lu marah-marah. Lah iya, lu satu kampung. Satu kampung. Lah iya tanya. Ang di mana kampung? Ang di mana kampungnya? Bukit Tinggi. Lu gua basuang. Lu bawa basuang apa? Lu bawa basuang? Ini udah ngerti nih. Lu bawa basuang apa? Lele belok dikit. Lubu Basyam. Awak orang Pariaman. Kita bersaudara. Kalau gitu orang awam. Enggak bisa mau orang awam mau orang mana lewat sini lu. Pasti batal. Oh begitu. Lah iya. Sama tinju muncangnya. Galak. Dan baik itu gua, Bang. Ada tungguang. Tanya semua tuh tonjok. Oh begitu. Memang gua translate masa panik udah ngerti juga. Awak tahu lihat tampang muka orang tuh. Lu pindah sinyal dong. Pindah sinyal. Lu nggak paham. Anak abang pindah sini. Ya, Apa ada PT Gurua? Kalau pindah PT Peri sih. Lah kalau gitu jangan lama-lama. Makan dodol pakai uli, makannya pagi ya setiap hari. Terus? Kalau emang bisa bobol gua punya ilmu bela diri. Ini hari gua berhenti jadi laki. Lu mau jadi apa nih hari? Ini hari gua mau jadi laki. Jadi laki. Baru jadi apaan? Baru jadi apaan? Jadi banci. Jadi lu pengen ngalahin Bang Rijal duduk di pelaminan. Persalinan, amit. Yang terbalik elu. Lu udah canda mulu sih lu. Lu berani apa gue? Lah gua nggak takut Lu takut. kagak takut sama gue? Kenapa? Nanti bibir lu pecah-pecah, tenggorokan kering, susah buang air besar. Nah, itu mah panas jalan. Kalau gitu jangan lama-lama. Kalau gitu jangan lama-lama. Iya, iya. Ini kalau jago nih, kita buktiin siapa yang bakalan mati. Kita coba. Orang Padang kalau orang Padang. Kakek jadi makan rendang. Gue kerja sama orang Padang nih. Orang Betawi menang, oi. Sukses. Nih, yang lawan gue orang awal juga gini. Ah, gimana Bang tuh? Kasih masuk lah. Gimana Bang? Eh, Bang, masih ada coba banyak. Lah kan udah jatuh. Jatuh di belakang, diingat lagi bini yang ketiga. Dia lawan gua. Sekarang. Ah iya. Pasti gua kagak ngelawan. Ngapain gua? Aneh. Nih yang paling gemuk. Lah kecil bener lawannya. Eh, jangan kecil ya bang. Oh begitu. Mau lihat apa lagi? Orangnya. Udah kecil gigi pakai pusar lagi. Lo mau ngapain kemarin? Hah? Mau ngapain lu? Gue mau ngapain? Gue mau nganterin Bang Rijal duduk pelaminan. Siapa duduk di pelaminan? Bang Rijal. Bang Rijal mau duduk pelaminan? Iya. Silakan. Bang, masuk bang. Silakan masuk, gua gamparin lu. Kan yang ngomong gua gamparin kau yang gamparin gua. Gua dulu tadi. Lu berani gamparin gua? Bang, gue berani aja. Tuh. Kok lu gampar gua lagi sih? Kenapa? Gua bapak setan. Berani-beraninya ngomong gua. Bang siapa? Gua bapak lu. Lu bapak gua. Iya. Lu paling bisa. Bisa gimana? Di rumah gua gak pernah dianggap. Hah? Lah di sini lu anggap gua gimana sih? Ngapain lu, Ben? Ditabrak. Masa dicium? Kalau kamu jangan begitu. Nanti begini sakit begitu. Ada lagi Bang. Honoran paling gede nih. Oh, jadi lu kagak mau balik? Lah kagak mau. Lu nantangin gua? Gua nantangin. Kembang sepatu merah jamur apa satu tolong jaitin. Iya. Lu jago dari Muruya di sini bakal gua habisin. Lah, gua belum dibayar. Udah. Kagak. Hei pak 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 ding ding ding. Begitu. Lu dengerin dulu. Pak pak pak. Hei pak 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 ding ding ding. Hei kalau udah pak tunggu miring. Ya. Terus juga lo gerak. Kenapa lu berani sama gua? Bang, lu kenalin nama gua Hari Mukti. Bayaran 35 tabukan jam Honor paling gede, honornya paling gede. Bang, Ya. lu kenalin nama gua Arman Maulana. Nama lu banyak bener. Bang, lu kenalin nama gua Kobar. Iya. Bang, gua capek mantun abis mulu lu pakai. Bang, lu kenalin nama gua Arman Maulana. Ya. Gua dibacok dipukul nggak bakal kena. Muka lu kayak tumpul arwana. Panas banget pipi gua. Eh bang kresek bang kebembem. Hidung lu pesek, bibir lu tembem. Jangan banyak kata banyak cerita buktinya siapa bakal jatuh duluan. Lalu lu mau klaim Orang Meruya apa orang Minang yang menang? Oh. Karyawan Minang. Siapa? Rumah makan Padang sederhana. Balik gua. Warteg bego. Aduh, kita sedang harapan. Lu orang Minang. Lu orang Minang. Lu. Iya. Gua orang nggak ada. Ah, sumpit. Lawan gua sumpitnya ayam. Berantem pakai milih-milih. Ya, di sini ganti kope, sini 200. Banyak di sini. Ajarin. Yang bener emang mau gimana? Kain lipat, kain lipat, kain lipat. Kamu cakep enak. Kayak mainan robot gue. Oh jadi yang benar. Benar. Lu pasang kebo-kebo. Kebo-kebo kuda-kuda. Sekarang gua tanya sama Kenapa? Kebo kakinya berapa? 3. Udah. Kalau nyampe, jangan banget. Gue lu, tapi jago banget buset. Ini hari gua jadi maling kundang tadi. Paling gunda. Taruh, taruh, taruh. Sakit, sakit, sakit. Upahnya nih, upahnya. Upahin dong. Tuh, lupain nih rezeki gue nih. Oh, siap. Ini rezeki gue. Tuh. Cepet. Alhamdulillah tuh ya, rezeki lu ya. Iya, selesai. Jadi berdua nggak sama gue? Sama lu. Lu Kagak, musuh, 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 musuh. musuh. Wah, Kenapa begitu? Beneran sih. Beneran duitnya. Dikasih duit cepen beneran bego. Gitu deh, kan lu beneran. Ayo dong beneran. Nih suruh lu. Suruh beneran. Tanyain sama dia. Lu benar ke dia lawan dia? Lu mau beneran sama gua? Hey, you came here. Wah! Aduh, apaan? Wet sana, wet sini. Lewat. Lewat sana lewat sini. You know just speak English. Yes. Wow. Kecil-kecil. Ini bahasa apaan sih? Di sini Minang, sono ini. Lah gua mah Betawi modern. Tapi kok kagak sekolah, kagak lulus. Siapa suruh? Gua mau Betawi zaman now. Wah, keren banget lu. Lah gua. Lu zaman now. Lah iya, rest area don't cry. Rest area don't cry. Dia nangis. Yo, bapak lu ornek. Paham banget lu. Bang roti buaya kembang kelapa kalau di Betawi dipakai buat arak-arak. Ah. Eh, dia kata ilmu saya kata seberapa. Kalau saya udah kena beklai ucus gua kerja berantak. Lu mau kecek ucus gua berantakan. Gua cincang. Buset, lu jago banget, lu sakti banget, udah berani besi perut gua. Lah gua mah jago, biangan di rumah banyak. Kata gua ayam. Maunya abang bagaimana? Siapa abang di sini? Emang lu kaget tau siapa gua? Siapa? No, mobil segitu banyak punya siapa gua tanya? Oh punya abang. Ah, lu tahu kagak lu? Dia punya abang bukan? Eh, itu segitu banyak punya siapa? Dia punya abang bukan? Punya orang. Parkir deh. Tukang parkir kagak ngaku lu. Siapa tukang parkir? Eh, lu tukang parkir. Gunting rumput. Siapa abang di mata Amel? Eh, Amel. Lu tahu? Amel sekolah siapa nganterin? Abang juga. Kecil suap, yang suapin nasi siapa dia? Abang yang suami. Makanya lu yang nganterin lu tahu kagak selalu sudah Amel. Siapa yang abang yang kerjain? Amel yang nganterin sekolah siapa? Abang bukan. Bapaknya bego. Gua tahu di kagak nih gua dipanggil di sini. Yang mana bapaknya? Tuh. Coba abang diri di sana. Yang pakai puncak raya. Jadi mau nyambung pakai Eh, gua berkeras siapa yang mau ambil Amel akan gua dulu. lantai siapa? Gua. Abang tiduran. Kalau kata gua gajukan. Mau nyambung pakai Berantem sama kamu lain. Lah saya mau gimana jadi? gitu lu nantangin gua. Ya ampun, Ya, lu jangan banyak kata banyak cerita. Ayo kita bercerita sama kita. Yang banyak kata banyak cerita siapa? Lu. Saya. Iya. Ya lagu-lagu saya, mulut-mulut saya, hak-hak saya. Kenapa kali? Lu begitu ayam kali ya? Makan jengkol, jengkol, makan jengkol. Nol nih. Jadi maunya bagaimana? Ya gua gimana jadi? Bang Linda semuanya hitam dipakai dua sumpelan. Ini aja gue jago pengen berantem. Kita lihat siapa yang bakal terus. Serius? Nggak tahu lu. Bini gua ketawain. Gimana? Kok bini gua ketawain? Di rumah. Lu percaya itu? Kalah setan lu. Girang banget lu baru kunci. Ini sebenarnya bengkong. Kalau gue hitung. Istighfar, istighfar. Kenapa jadi pemain benar lu? Baru tarik-tarik ke jemuran. Beneran, lu dibayar pakai beneran. Siapa yang bayar kok lagi dibayar? Lu baru terima 100-an. Eh kata saudara gue ini jihad. Ini jihad. Kata jihad enggak. Bukan Pak Hera. Oh, Bang Jam udah mulai gitu. Taruh, taruh. Si Angga dipukulin mulu. Si Angga. Ya. Dari sini nggak ada. Berkah bagi kita. Berkah. Amin. Semoga ini pengantin lagi. Amin. Iya. Amin. Amin. Terus. Amin. Dua besan mempelai cakep pula. Amin. Jeruk. Ya amin amin doang ya orang. Amin. Oh iya, maaf. Woi, ya dulu. Oh. Rame kan kuenya. Aduh, aduh. Buat abadi foto. Itu gua udah mati. Apa di Jaya Ancol? Nggak sanggup kalau orang begini. Kalau berarti lu. Ayo cepat lu mana? No. Lu dari sana. Tadi lu jatuh. Jatuh. Bego. Suruh. Mana? Bang Rijal. Benar. Tadi adik-adikku pada jatuh nih abangnya. Ini hari tinggal terakhir kalau saya jatuh, Bang Rijal boleh masuk. Berani? Berani? Kagak takut? Kalau saya yang jatuh? Lah kalau yang jatuh kagak jadi masuk, Bang Rijal buat gua. Lah, Bang Rijal, Bang Rijal. Ah, lu ting. Kagak di gua. Gitu. Kenapa? Udah bang, jangan lama-lama bang. Bang Rijal mau masuk. Lanjutin, Sabaran. terusin. Terusin. Jadi kalau gitu. Hah. Lalu kenalin gua bang, gua punya nama Iqbal, nama tempat tinggalnya. Bang yang udah lama belum pernah bang ada tandingannya. Kenapa lu? Eh bang, kacang hijau di atas sampah. Jatuh berhamburan di atas ubin. Ah. Hah? Bener. Jangan sok jago, jangan Ah. bertingkah. Kenapa? Ayo lempar nanti abang. Oh, Diceburin. lu berani. Mana nih? Lu kagak takut. Kagak takut. Benar. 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 Berani. Kagak takut. Nah. Jangan jangan jagain kalau gua pukul. Gua galak hari ini. Layang-layang terbang yang tinggi sekali kama. Biar kata lo abang jago berilmu tinggi, abang pulang tinggal nama. Ah. Beli kucai bang di pasar minggu. Terus? Kalau mau beli pisang bang di pasar Menteng. Ah. Kalau beli kayu jam pelaga lu bogo, air lemparan ke abang nangsang atas genteng. Iya. Tadi duit gue dia jatuh di mana sih? Masih nanyain aja. Di mana Pak duitnya jatuh? Oh, diambil. Siapa? Tuh, abang taruh mana tadi? Dia bisa gua dong. Katanya dapat saudara-saudara. Apaan lu? Sembarangan lu. Oh, geli banget, merah. Bener dong. Ini terakhir gua. Berani lu. Berani. Bang Rijal mau masuk. Bener. Tambahinnya 200. Bilang 200 jauh kan. Hei! Ah! Mana? Apa lu? Ah, lu malah bego. Bego lu. Lu, gua kayak topeng monyet. Tiap gua ngomong, gua pelang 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 pelang. Emang lu dibayar berapa sih? Betawi jangan kalah, Betawi jangan kalah. Jangan sampai kalah, Bang. Iya Betawi jangan kalah. Bener nih. Lawan terus. Bener. Lawan. Kagak jadi nikah. Takbir. Jawab ya. Takbir. Lawan. Buat cincang lo. Ah, jadi dagang rendang lo. Hei! Tau! Wah! Wah! Ada orangnya. Hilang. Hei! Ah! Wah! Ah! Wah! Ah! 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 Betawi menang Betawi. Tadi yang cepen gue tuh ya. Ingat aja sama duit, ingat. Jadi sebelah situ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya Bang Benny yang punya sanggar Bang Ben. Saya Bang Ridho. Bang Ridho. Ya elah. Jadi untuk para pecinta penonton para Benar. sanggar Bang Benny, Iya, jangan bingung. jangan bingung, Tenang. jangan ragu, kita bakal Benar. upload video-video terbaru kita. Masih banyak. Dan untuk bagi Ya. para pecinta para sanggar Bang Fans, Ben ya. atau fans-fans Bang Ben, ya kan? Ya. Bagi ada yang mau menerima jasa kita, Ada di mana tuh, Bang? Pokoknya semuanya komplit. Komplit ya? Ada di sini nih. Oh, di bawah nih. Ini nih. Oh iya. Nah, Nih, tuh. panjang kali lebarnya segitu dah tuh. Iya. Ya. Kelihatan kan? Pokoknya semua komplit. Ente mau nanya segala macam pun, pokoknya di sini ente mau hubungi. Tapi Pokoknya film masih banyak. jauh-jauh hari, Iya, ya. Ya, jangan dapat waktu Jangan mendadak, bentrok. ya. Ya mudah-mudahan kalau ente ada mau niat mau pakai jasa Betul. kita orang nih, insya Allah kami siap buat ngebantu. Ya, kalau buat menghibur, Iya, tenang buat aja. kalian semua siap. Jangan pikirin sono sininya. Ya, yang penting pulangnya dikasih. Ya. Amplop, amplop, amplop. Jangan lupa like, Subscribe. komen, share, kring kring, loncengnya ditonjok, kring kring kring. Ya, Oke. oke jangan lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.